Sıradaki gelsin. Teyzeciğim sen piyango parasıyla hacca gitmişsin. Yok evladım benim piyango ile işim gücüm Sus yok. kız, Ben beni hala kandırmaya ben çalışıyor. bilmem öyle. Çekil kenara. Ekran ışığını kısıp ekranı bozuldu diye dedeni kandırarak şu ana kadar 7.000 lira para kazanmışsın. Müge Anlı nerede? Ah kız bizim Ceyda cehenneme girmiş. Eli misin? Kız buraya gel. Yaşlı amcaları dolandırıp ev ve araba almışsın. Bu da mı günahtı? Nasıl yaptın kız bunu anlat. Melis geliyor. Aşkım seni zincire yatırıp kırbaçlayacaklar. Seversin. Hemen şu gelene bakın. Canım sen şu köşeye git versin oradan. Nereye gidiyorsun ya? Koşma. Senin yüzünden Yani kız sen kaplandı, nereye burada gidiyorsun? kurudum. Kimseyle gidemem. Yeter artık.